Masã n tar Wẽnnaam sɛba rɩk-yã tɩ tẽeg taaba wa yã tɩ tʋ n karem wã. Tõnd koe zugã yeta tõnd yaa da sãambe ne Wẽnnaam ye. Tõnd koe zugã la woto raoã ra sãam ne Wẽnnaam ye, pagã ra sãam ne Wẽnnaam ye, yaa b kisg la sãms. Wẽnnaam yeelame tɩ d kɩs bãmb sɩda. Sãmbã wilgdame wa bũmb sẽn ka tõe wala bũmb sẽn ka be wala bũmb sẽn tar wẽnego. Sãmbã wata ne bõn-kãngo la Wẽnnaam datame tɩ y bãnge tɩ yãmb sã n datame tɩ yãmb dabeemã sa bɩ ra sãmb ne bãmb ye. Sãmbã wata ne rabeem, sãmbã wata ne rigbu la Wẽnnaam yeelame yaa da sãmbe ne m ye. Bãmb n naan fo, bãmb n so fo la b yeelame da sãmb n naana foome. Kɩsa sɩda. Donc yãmb lebga Wẽnnaam kamba bɩ tog n bãnga a ba. Bɩ sã n ka me a ba, bi-kãnga a ka tɩ n yɩ a ba halaal ye, a pa tɩ n zoe a ba ye, a pa tɩ n waoog a ba ye, tɩ bõe m ka mi m ba ye. La bɩ sã n bãnga ba, n bãnga ba ziiri, n bãnga ba tõogo, n bãnga ba sẽn tar pãnga, biigã na n ninga a ba wã a zĩige n ges a ba wã waa sẽn yaa soab la woto waoog taab na zĩndi la rabeem zoees me na zĩndi. Ne tɩ m na karema Izayi 44. Israɛl Wẽnnaam sẽn ka to yaa ãna n mak ko-kãsenga ne nug pʋga, yaa ãna n mak yĩngr yalem ne a nug yakende, la yaa ãna n mak tẽnsã tʋm tẽngã tʋm la a mak tẽnsã ne kũnkubã ne bãlaase. Tõnd sẽn karem la Wẽnnaam dɩka Izayi n na n gom ne dũni wã rãmba. B yeela Izayi yaa: Izayi, reeg m goamã n kõ la pagb mam sẽn na n tɩ be dũni zugu. Tɩ m sokra la woto, yaa maam n na n dũni wã la mam sokda dũni wã rãmb yaa ãna n wʋme wala ãna n yẽ ned sẽn zĩnd dũni wã zugu n mak ko-kãsenga ne a nug pʋga? A leokr yaa tɩ ka be ye. Tɩ b leb n soke la ãna mak yĩngr yalem ne a nug yakende? La b le yeelame tɩ ka be ye. Tɩ b leb n soke la ãna mak tẽngã tʋm la tẽnsã n be tẽngã zugã ne a kũnkubã n dɩka a ning kil pʋgẽ n bãng tãng zĩslem, n bãng tẽn-goangã zĩslem, n bãng kũnkubã zĩslem, yaa ãna n make? B yet ka ye. La Wẽnnaam kãng sã n deeg fo n maana biiga tɩ Wẽnnaamã to ka be b mak kũnkubã la tẽn-goangã n me a zĩslem tɩ fo wa reeg Wẽnnaam kãngã n sãmbdẽ, n deeg Wẽnnaam kãngã n ka zoet rabeem. Tara yʋʋr sɩda. Wẽnnaam gomame n wilg yaa dũni ninga yãmb sẽn bɩ a pʋgẽ wã yaa ne bãmba b sẽn dee yãmb n maan biigã, bãmb mak la nug yakẽ bala, nug yakẽ bala. La sã yaa woto tɩ Wẽnnaam deega fo tɩ fo yaa Wẽnnaam biiga, tɩ Wẽnnaam menga nug yak mak dũni kãngã bala, ka kãn tɩ yɩ koe kãn tɩ yaa wok n yɩ nug yakende. Pagbal ka na n kɩs Wẽnnaam sɩda tɩ yãmb ka kɩt sɩda ningra Wẽnd yẽnde. Raopa ka na n kɩs Wẽnnaam sɩda tɩ yãmb ka tẽebã ningra Wẽnd yẽnde. Bala Wẽnnaam wilgame yaa masem soka yaa dũni kãngã zugu kũnkub yãngã ned ka tõe n mak n bãnga zɩslem. Rẽ Wẽnnaam datame tɩ yãmb bãnge ned sã ka tõe n sak Wẽnde la a ka tẽebo, yaa sãmse. Ned sã rigda, yaa sãmse, yaa ka tẽebo. Ned sã n maan su-sãanga, yaa ka tẽebo. Ned sã n maan yɩɩre, yaa ka tẽebo. Ned sã n yãgde tɩ ad yẽ kos Wẽnnaamã kaoosdame, yaa ka tẽebo. La Wẽnnaam yeelame mam pa rat sãmb ye. Kos tõe n na paam zugã yaa ka ned n yeel mam tɩ m gom n kõ yãmb wã. Wẽ kʋlem tɩ b na paka yaa ka ned n yeel mam tɩ mam gom n kõ yãmb wɛ. M sãn da ka tɩ n pak yaa pa na n gʋls yeel yãmb tɩ y wẽ kʋlem wɛ. Rẽ kɩtame tɩ yãmb sãn kõ Wẽnnaam tɩ sãmbs bɩ n yaa paoorã yĩnga basda yãmb sɩɩ. Bala bãmb datame tɩ bãmb n menga woto ziirã a yã weer yãmb sũurã pʋgã. Bãmb pa yẽnde bãmb ziirã yã weere yãmb menga sũurã pʋgã n yãmbe n sek bãmb na rɩ naam yãmb sũurã pʋga. Yãmb sã n maan yood yoodo tɩ rũni wã Wẽnnaam sẽn na n ning bũn-ninsbã pʋgã lebg yãmb Wẽnde, tɩ Wẽnd ka tar zĩig yãmb pʋgẽ, yãmb dabeem kõ sɛ abada, bala pa kɩs Wẽnd sɩda. Yãmb yɛɛsg kõ sɛ abada, bala yãmb dɛll sẽn ka yõodo la ka na sõng yãmba. Wẽnnaam data ned fãa sũur pʋga n dɩ naam, n dɩ naam. Tõnd na kalma Izayi 45. Bẽna Wẽnnaam goamã yɛla tõndo gɛse mam na n kɩtame tɩ yãmb yɩ wa masĩnã sẽn tar n pãbd ki sẽn tãnga wʋsgo. Yãmb na n pãba tẽese n bedse. Yãmb na n kɩtame tɩ tãn-bɛdã meng lebg wa wudgu. Yãmb na n yɛlga bãmba tɩ sobg rɩk bãmb n looge. Sobgo na n sẽega bãmba la yãmb na n kɩdma Zu-soabã yĩnga. Yãmb na n maana sũ-noogo Sɛɛr-sõng soabã yĩnga. A ned sẽn ka sãmbd ne Wẽnde tɩ Wẽnd kãobgo yãagda la woto. Wẽnnaam yeelame yaa rabi pag n ka tõd n sãmbdẽ t'a sɩd kɩsem t'a Wẽnnaam yam. Wẽnnaam yeelame yaa mam na n kɩt ka fo n na n kɩt ye, fo sẽn maan tʋʋm ne sã n ka sãmbd maama n kis maam tɩdã, maam n na n pids gom kãnga. M na n kɩtame tɩ yɩ wa masĩnã sẽn tar na-wʋsgo la zĩna kũn zĩnd n lebg tãngã taoore tɩ f ka yɛlga ye, tɩ f ka yɛlga ye, la la f yɛlga wa wudgo. M yãmb bɩ fo sɩd kɩsenga maamã Wẽnnaam yãkd yaa mi kɩt tɩ f lebg wa masĩnã tɩ zĩnd na maan lebg tãma la kũnkub n gɩda nebã tɩ b ka tõe n kẽng ni wã, tɩ fo yɛlgd tãmsã n yɛlgd kũnkuba, n yɛlgd kũnkuba, n piisda m kãobgo, m zãaga m meng ne zĩri, m togsda sɩda. Yãmb pa yẽnde sãmsã sã n bee yaa. Zĩn-dãmbã lebga tãng la kũnkub n yes yãmb taoorẽ wã. Yãmb duuda yɛla n salsd ka tɩ n pɩʋg n ta taoor meng wã tɩ Wẽnnaam data tɩ rabi pa fãa sẽn paam zũnug tɩ boaala bɩ a kis sɩda tɩ b kɩta lebg wa masĩna sẽn tar no wʋsgo. Yaa ned la zĩn lebg tãngã yɛsa taoore tɩ bool fo bɩ fo taa yɩ wa masĩna n yɛlg tãngã wa wudgu. Yãmb sã n sak tɩ Wẽnnaam kõ yãmb pãn-kãngã tɩ na n pidsi yɛla b ka na n bool yãmba ge zĩn-dãmbã gɩdg nebã tɩ b ka le be b sẽn dabdẽ wã, ka mi b sẽn na n maanega yɛla b ka na n bool yãmba. Yãmb pa yãnde yãmb sakrã malɛk gãn-daago la b na n kõ a noore, a na n gomdame tɩ fo kɩt tɩ tãmsã loogr yaa foo la a masĩna. Mam na n kɩtame tɩ f yɩ wa masĩna n tar na wʋsgo, yaa fo n dengd n sɩnge n maan bõn-kãngo tɩ m yaoog n kɩt tɩ f lebg wa masĩna. Yãmb pa yãnde fo n sɩngde f Wẽnnaam sɩd kɩsengo la Wẽnnaam sakre tɩ ta Wẽnnaam yam tɩ b yet kãob kãnga yaa dũni kãngã zugu la zĩn-dãmb lebga tãmse, yaa dũni kãngã zugu la tãms be arzãna ka be ye, yaa dũni kãngã zugu la kãob kãngã togd n pidsi tɩ pidsa fo zugu d kɩs Wẽnnaam sɩda. Wẽnnaam yeela tõnd n na n kɩtame tɩ f lebg wa masĩna tar nao wʋsgo, fo na n pãba tãmsã n bedse la sẽn pʋgde fo sã n wa tõogd woto tɩ zĩnd tãng ka tɩ n yals taoore, fo mengã sũ-noog ninga sẽn na n kẽa fooma tãng sẽn ka tɩ n yals taoorã wã, fo na n kɩdema maama Wẽnnaam yĩnga, fo na n kɩdem n bãng tɩ m yaa Wẽnde. Yãmb pa yãnde kɩs Wẽnnaam sɩda, da tol n sãmb ne Wẽnnaam ye sãmse a gɩdda Wẽnnaam kãab noorã pidsgu ka tɩ n pids ba tɩɩmã rãmba pa sãmb ne tɩɩmã ye, pa sãmb ne tɩɩmã ye. La fo kɩs tɩɩmã sɩda tɩ tɩɩmã yaool n tʋme d yɩ sãmb pʋga. Wẽnnaam data neb n yeelg ne kãab bãmba, data neb n yeelg ne kãab bãmba. Wẽnnaam neng n sɛame yãmb la b gũuda pipi fo ka le kaam Wẽnnaam goam ye, fo na n tẽe bõe tɩ kãab kãngã pidsi? Fo ka nong Wẽnnaam goam ye, fo na n tẽe bõe tɩ kãab kãngã pidsi? Wẽnnaam la n tʋmd neb goamã la yãmb pa yãnde. B yeela tõnd Ezayi 43. Ezayi 43. Mam yaa Wẽnnaam hal sɩngr wakat. Ned ka tɩ n deeg bũmb mam nugẽ ye. La mam tʋʋmdã yaa me a na n na n gɩdga. Yãmb pa yãnde. Wẽnnaam yeelame yaa mam pa Wẽnnaam sẽn zĩnd n tar sɩngr ye, m leb n ka tar tɛk ye. La mam datame tɩ sẽn sãmbdbã bãng tɩ mam yaa Wẽnnaam hal sɩngre. La mam sã n yet tɩ m fãaga ned yaa, m sokdame yaa, a na n tɩ n deeg mam a Wẽnnaam nugẽ. Sã n ka a soaba n kẽ tẽ yoodo t'a tẽeb ka tat Wẽnnaam yam tɩ b riglga, t'a yel manesem ka tat Wẽnnaam yam tɩ b segl n kong n dɩk n diglge, bõe n tee n dee bũmb mam nugẽ? Sã n ka ned ninga sẽn wa n deega Wẽnnaam n deem ne a tẽebo, t'a sẽn deem to-to a taab taoorã, Wẽnd taoor me a rɩɩmda a woto, a sẽn ka mi Wẽnd yĩnga, a sẽn ka zoet Wẽnd yĩnga, tɩ Wẽnd diglga wã. Yãmb pa yãmbe. Wẽnnaam yeelame yaa bũmb ka tẽ sãn da beem na n yeele tɩ tẽn-kãnga pãng n be be n tẽ n deeg ned mam nugẽ. La Wẽnnaam yeel bũmb ka be. Fa ned beeme na n kis gom-kãngã sɩda tɩ sãmb kẽ, tɩ rabiam kẽ, ka tõe wa, ka tõe dɛ. Wakat watame tɩ Wẽnnaam menga na n bale tẽ yoodã n lobge sagdo, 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 yʋʋmã tã sãmse, yʋʋmã naase sãmse, yʋʋm piiga sãmse, e ka võore looge tẽeb sẽn ningd Wẽnd yẽnde, tẽeb sẽn yãbd yɛl taoore, tẽeb sẽn get yɛl n yɩɩd Wẽnde. Wẽnnaam dɩk wera n tar goamã tara wakate tɩ bãmb na n make sã n ka võora tɩ be tɩ fo ka paam ye. Renvoyer, renvoyer. Tẽeb tog n wɩta bugum wɛ, zĩndame yɛɛsda tẽeb wa, bara tẽeb kɩtame tɩ sẽn ka be zĩnd wã. Yãmb pa yẽ tẽebã me wʋta tʋg n tara a kẽna, tẽebã me wʋta tara a goama n leb n tara a yel-manesem tɩ b min tɩ yaa tẽeb goam la wã, yaa tẽeb kẽn la woto. Fo ka tɩ n tẽed Wẽnnaam ne sɩd-sɩd n maan yam wa, a Wẽnnaam yam n maan wɛ. Tẽebã me wʋta tara a goama, ka tɩ n tẽed Wẽnnaam n gom yaar wɛ. Wẽnnaam ka kõ fo no tɩ f gom yaara. Tẽeb fãa n kɩsa Wẽnnaam sɩda, fo ka le wẽnd nebã wa, wẽnd la wẽndmã sã wa, fo wẽnda bãmb wa. Sɩd Wẽnnaam n ket wẽnd nebã ka tẽ wã. A sɩngr paalmã karen-biisã wã n tẽed Wẽnnaamã, a pa le wẽnd nebã wa, maanda bõn-bãnda bõn-yɛɛsd tɩ nebã menga kolg n getẽ wã, tɩ be tɩ kẽer me ka tar dao tɩ kẽng wã, pa le wẽnd nebã wa. Ned fãa zẽka tẽeb sɩsɩda n kis Wẽnnaam sɩda, wakata meng yaa woto tɩ baa Sʋtãan sã n sika zĩndãmbã n paas n paase, tẽedã yɛ sã n be b sʋka, zĩndãmbã fãa lebgda wa zaalmã taoor, Wẽnnaam sẽn be ne a wã yĩnga. N pa yãnde tẽebo yaa fo n kis bũmb sɩda n yetɩ m bee ne fo. Yãmb pa yãnde d tɩ yaa tɩ ya wala rao sẽn bao bɩ pugla, tɩ bi-pugla yetɩ mam tẽeda rao wã, la mam sẽn tẽed dao wã n pa sãmbda ye, m sak lame. A sẽn tẽ rao wã n sakã, bɩ y bãng sɛ, yẽ tẽebã kɩtame tɩ yẽ so rao wã, tɩ rao wã so yẽ. Yẽ tẽebã kɩtame tɩ rao wã zakã yaa yẽ so. Sɩd kɩtengã wat ne bũmb ninga. Yaa rẽ kɩt ned sãn kɩs Wẽnnaam sɩda, arzãn gillã fãa kolame, tɩ bala arzãn dãmb ka welgd taab ye. Arzãn dãmbã welgd ka be be ye. Fo sẽn kɩs Wẽnnaam sɩd n sɛ wã, yaa arzãn gillã fãa n be ne fo. Yãmb pa yãnde? Wẽnnaam data tẽeb sã kɩk sɩd-sɩda. Yãmb mengã tũra woto tɩ n kẽesa yãmb ka tẽebo. Dal yãmb gũuse. Wẽnnaam pa ya wa ninsaal ye, b geta nebã sũyã yãk n nin-tɩrsã. Bala ne tɩ n gomda ne yãmb tɩ d t'a sũurã yaool n ka tɩrg ye. N gom ne yãmb nonglem t'a sũurã yaool n tar kisgri. N gom ne yãmb pʋ-peelem t'a sũurã yaool n zãmbo. Kɩtame tɩ Wẽnnaam ka ya wa ninsaala, bãmb basda goamã gesg n ges sũurẽ wã. N ges sũurẽ wã. Kɩs Wẽnnaam sɩda, bũmb ka be Wẽnnaam ka tõe. Wẽnnaam yeelame, bũmb ka tõe n deeg bũmb mam nugẽ ye. Mam tʋʋmda yaa ãn tɩ n gɩdg. M sã n yãk rao bɩ pag yaa n yeta yaa n tʋm tʋmd yaa, sã n ka yẽ nengẽ la gɩdgd na n zĩnd yaa, ãna n na n gɩdga neb goam bɩ, neb zĩnd n yɛgb bɩ, neb pãng maooneg bɩ, ãn tɩ n gɩdg mam tʋʋmda. La yãmb pa yã neb wʋsg n da tʋmd Wẽnnaam ka tʋmde, ka ned n gɩdgdɛ, yẽ menga n gɩdg tʋʋmda. Ka Wẽnnaam n yeta bas ye, yẽ menga n gɩdga tʋʋmda. Hãk Wẽnnaam yeele mam tʋm-tʋmda. Sɩda zĩn ka be n gɩdg t'a ra tʋme. Zĩna kɩɩma kĩnkirga ka tɩ n gɩdg mam tɩ n tʋm ye. A tʋm-tʋmdã sã n ka kis Wẽnd sɩda, a d kis Wẽnnaam sɩda. Mam nonga yãmb maane tɩ b na maan yãmba wakat na ka ta ye. Yãmb maane tɩ b ra wa yik na n maan yãmb tɩ yãmb tɩ y na n tɛkame la rɩ tɩ wilgame tɩ weer ka le be n tɛkdẽ ye. N da kõ yãmb weer ninga yãmb basam tɩ loog bɩ yãmb tɛke. Wẽnnaam soka sokre Ezayi 45. Sokr la Wẽnnaam sok be. B sokame yaa: yãmb na n maka maam ne ãna n yeele tɩ maam ne yaa n zem taaba? Yaa ãna la yãmb na n yeele tɩ mam wẽnda yẽnda, maam ne wẽnda taaba? Sokra soka woto nongrã yi sẽn sãmbd-b ne maamã wẽnda n yãbda n maan sũ-sãanga n maan yɩɩre tɩ mam yet tɩ yãmb da maana tɩ yãmb maandẽ wã sẽn maanda sũ-sãamã ra zoet rabeemã yaa. Mam sokda rabeemã zoet yaa: m wẽnda yɛ t'a soab yɩɩdmã wala ya wa maam na n sãam fo tɩ f rigda n yɛɛsdẽ n pa kɩt maam sɩda. A sokr la sẽn sokã wʋmame tɩ fo sũurã zoet rabeem bũmb tɩ f na n sãam fo mam nugẽ, yaa rẽ n wa ne rabeem. F tẽedame tɩ yɛlka na n zems ye, yaa rẽ la maan yɩɩre tɩ m sokd yaa f sũur pʋgẽ mam ka m yebɛ la mam ka m yembre fo sũurẽ wã la. Mam da tẽed tɩ mam yaa m yembre fo sũurẽ, tɩ rabeemã yet ayo, yãmb ka yaa yembre bũmb to la b tẽed n paas t'a na n maaneba. Yaa bũmb tɩ b be be tɩ b tẽed n paas, yaa bũmb tɩ b be be tɩ b zoet n paas. Yõ n yẽnd koe fo na n maka maam ne yɛ n digda Wẽnnaam ka yãmb n ka fãa ye, ka yãmb n ka rao ye, wa la sãmbs be, sãmbs be. Wẽnnaam yeelem ka sõma ye, pag sã n yaa woto ka sõma ye, rao sã n yaa woto ka sõma. Fo sãn tara bõn-magdme sũyã pʋsẽ n makd Wẽnd ne bũmbu, ay ka võor ye. Sã n yaa tɩ rɩtbã yaa bag-bʋgdbã yaa bãmba makd tãn-kuga ne taaba. B sã n kẽ kʋɩlga, b tigd n deega tãng n paase. B sã n kẽ waoongo, b tigd n deega kudg n paase. Dẽ yaa tãn-komsem zĩigrã be la ka nenga la Wẽnnaam beelame bãmb ning n ka a boto ye. Sã na n tɩ yã Wẽnd bɩs tɩ Wẽnde b yaa ye bala, b yaa ye bala. Yãmb sã n ka maneg y sũyã tɩ wakat looge ka sõma ne yãmb menga ye. M datame tɩ yẽg tɩ yãmb sã n ka geend yaa m fãaga nebã geendame. Wakat beeme tɩ b kõ yãmb tɩ y tɩke, tɩ wakat bee tɩ yãmb b kõ yãmb tɩ y tɛka sã n looge bɩ yãmb sã rat n tɛke ka le tõe ye. Yãmb wakat saam m yembe, yãmb wakat saam. Ala yãmb sẽn zoe yãmb yaa kom-biise pʋg sãdba pãng beeme. Yãmb sã n ka kok pãngã n tʋm yɩ wakata wa, yãmb sɩa woto. Yãmb yʋʋm bɩ tɩ n pãngã yãmb ka le tɩ n paama rõnda ye. Rɩɩng nan nan menga pãnga yãmb pa le tɩ n paama rõnda ye. Yẽ yãmb sã n ka koka n tʋma, yãmb sɩa woto. Garanti ka yaa bõn-doogdse, yãmb pãngã ka yese, yaa bõn-kẽnd, yaa bõn-kẽnd. A kẽndame, a kẽndame. Yãmb sẽn tẽed tɩ wakat na wa zĩnd tɩ yãmb yaoog n yik n maan yɛmã, wakat kãngã yaa yãmb wakat loaagdga. Rũndã, rũndã, rũndã yaa fo wakat la rũndã bala. Sã n tẽ n maan bɩs maana. Sã n tɩ maan bɩs maana yaa fo wakata bĩng la rũm tɩ tɩ ka fo n so wakata ko yaa Wẽnd n so wakata, yaa Wẽnd n so, yaa Wẽnd n so fo wakata loogda. A baoosgã beela tõnd Izayi 51. Izayi 51. Bɩ kelg bãmb tʋm-tʋmdbã koɛɛga, bɩ kelg bãmb tʋm-tʋmdbã koɛɛga. Ned ninga sẽn kẽnda lika pʋgẽ n ka tar vẽenemã, bɩ teeg Zu-soabã yʋʋre la f rell Wẽnnaam. Tõnd baoosga la woto. Kelge Wẽnnaam tʋm-tʋmdbã koeese. Kelge, kelge. Fo bee lik pʋga, fo ka mi Wẽnnaam ye, ada rẽnd la yãbd n ka zĩnd de. Yaa yẽnda sũurã ka tar sũ-noogo, tɩ bõe fo ka mi tɩ fo bee zĩ-kãngã ye. Fo ka mi tɩ Wẽnnaam yãaka fo la b sãama kũum pãng ye. Fo ka mi tɩ Wẽnnaam gũuda fo arzãn ye. Woto kɩtame fo bee lik pʋga. Tɩ Wẽnnaam soabã yeela yaa bɩ kelg m tʋm-tʋmdã koɛɛga. Rel Zu-soabã Wẽnde. Kelg m tʋm-tʋmdã koɛɛga. Tɩ ye Wẽnnaamã ye bala. Kis b sɩda. Kis b sɩda. Woto fo na n kẽ vẽenem pʋgẽ. La fo sã n kẽnd tɩ fo yamã yaa woto n tar leebg woto, a sẽn na n lub fo bʋg-zulung ninga fo n leebda koa. A sẽn na n lub fo bʋg-zulung ninga wa, ned ka tɩ n taa n yiis fo yaa. Ned sẽn dʋʋd la sigda n pa yaa yam yãng zugu, yaa pɛgd meng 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 zĩnnãmã tɩ bãmba rãmbã zaame. Kɩs Wẽnnaam sɩda. Wẽnnaam taoor bɩ yãk sãmb sã n lobe. Yʋʋmdã tara loogre, yʋʋm paalg waame, bas sãmsã tɩ looge, bas rabeemã tɩ looge. Modg n yiki, n yi bũmbu, kõ f mengã Wẽnnaam sɩd sɩda, yel Wẽnnaam tɩ f ka sos menga ye, y sẽn dat wakat ninga bɩ rɩk n tʋme. Y sã n ka kõna Wẽnnaam naoorã tɩ la n tʋm tɩ yel Wẽnnaam tɩ y bee tʋʋm zĩigẽ, y sã n paam vɩʋg ne yaood n sɩnge. Wẽnnaam pa na n kɩɩs ye la sẽn na n pɛgd yaa yãmb. Sẽn na n pɛgd yaa yãmb. Kõ Wẽnnaam sɩda. Wẽnnaam gomda ne yãmb yembr yembr sũur. N datame tɩ f yɩ woto. N datame tɩ f yɩ woto. N datame tɩ f yɩ woto. Da bɩ tɩ m yikame tɩ n sok baaf dã. Baab la yoa sõma tus pita. Tõnd sãn paama n vigl ka nimdame tɩ sãagde. Yaa ãnna na n daa t'a wãgda tɩ nebã wʋm ne a na n sak yel Wẽnnaam t'a tarame, yaa Wẽnna ye bala n mita t'a a soabã tarame ka n zẽme tu pɩtã. La ãnna na n yeele tɩ b tɩ reega n wa beem la yaood n bɩ, yaood n bɩ ka sõma dɛ n ka kɩ Wẽnnaam sɩda yaa ka ye, ka ye. Sã n kɩs Wẽnnaam sɩda beeme bɩ yaa woto dɛ wa ka sɩg pagã yembr ye tɩ b tɩ rɛɛgã wãnda la ka ye la yaood n bee. Yãmb yãmb ka la beem ned ka tɩ n paam tuf 50 meng ye tɩ Wẽnnaam sõnge t'a paam tʋm t'a tuf koabg bɩ million mi lik n ges la a laar mog-mog la a yet nebã tɩ ka ye. Yãmb yãmbe kɩs Wẽnnaam sɩda, kɩs Wẽnnaam sɩda. Yãmb sãn kɩs Wẽnnaam sɩda wala tɩ f zĩ woto wã, yĩnã na n yeelame bõe la m na n maan doog Wẽnnaam yĩnga. Yĩnã yãk ya na n maana woto wala f ning ventilateur dãmba. Yĩnã yãk ya na n wa ne micro rãmba, na n wa ne baf dãmba. Yam yãg sã n tar woto wã yaa wa tɩ wʋmda tɩ yãmb ka mis yaa to-to tɩ Wẽnnaam yɛla meng kuto to n dãmbdo. Yãmb pa yaa yella la sã n ka yãk yam, Wẽnnaam gũudame ned fãa yãk yam ne a tẽeb. B ka bool yãmba tɩ y zĩig bala n yaa karen-biig raar fãa, n yaa karen-biig raar fãa, karen-biig raar fãa. Karengã ka na n tar yõod ye, la d fo yaa yɩ tʋm-tʋmda, yɩ tʋm-tʋmda tɩ be tɩ a rak n yaa karen-biiga lebga tʋm-tʋmda, a lebga tʋm-tʋmda. Yãmb pa yẽnde neb n be n dɩkd b pãngã n tʋmne la pa sak n dɩk b ligdã n tʋm ye, la pãngã yẽ b dɩkame n tʋmne, la sã gom ligdẽ wã paasẽ ligdã o b põe fɛɛbda a zĩ-kãngã. Yãmb pa yẽnde põe fɛɛbda a zĩ-kãngã ka tog tɩ yãmb tee tõoga bõn kõ yãmb tɩ yãkd piig pʋɩra bala n ka tɩ n maan ne yam lee bũmb n paas ka tar yõod koa. Yãmb me sãn modg tɩ bɩ ad yõ sẽn doga yaa zagl maasem yĩnga, yaa sõma, yaa zagl maasem yĩnga. Bark Wẽnnaamã, Wẽnnaam gũuda ned fãa la Wẽnnaam gomda ne yãmb sũurẽ. Sã n ka yãmb n kɩɩse, sã n ka yãmb n kɩɩse, Wẽnnaam da yeela pagã yetɩ a rɩka fut n tɩ n kõ pagã to yãka kõn-pil wã n diglgã la yɩl n dɩk n tɩ kɩsa wa rɩk la fuugã saage n saage n dɩk n digla, rɩk lame saage n le rɩk n diglga wa n wɩɩngã lame tɩ yaool na n dɩk fuugã n tɩ kɩsa. Yãmb yãmbe yẽda ya kosg Wẽnnaam ligd n na n gũud noose tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ yel-soal n maan tɩ a wa kẽngã bõd pʋtã wã yẽ tɩ b maana 1 million man na n kõ t'a a rɩk ligdẽ tɩ b yɛla 1 million wã piig-pʋɩra yaa 80, a yɛka 80 wã n dɩk n ninga biifã pʋgã a ra kẽeda église centrale bɩ y bãnga sɛ 80 wã sẽn dɩga a yɩl n ta wẽnd-doogẽ wã yella yaa yedɛ yaa mi n dɩk n laada sẽd n sẽd n le rɩk n digrã gefo sẽn ka tar ye n kos tɩ Wẽnnaam kõ fo tɩ yɩl n yak 80 wã la fo me yaa n dɩk 120 wã n pid fo me sẽn data tɩ yõ leb ka yũud meng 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 sɩd kɩs n ka be ne Wẽnnaam ad wakata yɛl wa n wɩnga tɩ lebg pakra la yaa Wẽnde n na n kẽnga dimaasã n na n tɩ kɩsame, n na n tɩ kɩsame n yaoog n tɩ kɩs 80 wã ges yel-bɩ-kãngã wã nebã sũyã yaa kẽnkẽ. Mam nonga yãmb zĩnd kiwã sʋka la ra zĩnd nadensã sʋk ye, bala nadeng yaa yel-sabla a ka kɩt Wẽnnaam sɩdi. Yãmb pa yẽnde a gaamda a menga woto n tẽ t'a gaamda Wẽnde. Tõnd ka tog n yɩ wa dũni wã rãmb la tɩ Wẽnnaam yel-pakr yãmb yel-pakre, yãmb yel-pakr na yɩ Wẽnd yel-pakre. Yãmb pa yẽnde la yãmb sãn tar yɛm kãnga yʋʋm na woglge tɩ yãmb pa n yẽrgd kido, pa yẽrgd ye. Yãmb pa yẽnde rẽ wã wisg y menga taoor dãmb yãmb tɩ yẽ me tɩg n ta ne ligdi n dat n tara big n dat maan Wẽnnaamã tʋʋmda yel bʋg n dat manegre b kõn wilg yãmb sɩda maan woto la maan woto a rẽ fãa yaa sɩɩ tɩ raar fãa yaa wa ka be d tek yãmb n kɩs Wẽnnaam sɩda la Wẽnnaam na n kɩtame tɩ yãmb ne bãmb lebg tʋmd n taare, tʋmd n taare. Bark Wẽnnaam, tõnd na yɛlsa woto tɩ tõnd tẽegra taaba tɩ yʋʋmna a sẽn loogã tɩ n pipi dimaas la woto la datame tɩ rap la pagb sã n kɩsa b sɩda boolgo bɩ b basa b rɩ n kẽna sẽn yɩ modɛn ninga wã la b yãk yam ne rõanna na yɩlẽ tɩ zu-soabã n lebg bõasa fo yĩnga. B yɩ bõsgã pʋgẽ, bala n ka sakdba fãa, b kɩtame tɩ Wẽnnaam lebg bõsa n bõsdame tɩ f maan n tʋʋmdã, n bõsdame tɩ f yik n kẽng wẽnd-doogẽ wã, n bõs tɩ f yik n pʋʋs wa, n bõs fo kɩtame tɩ Wẽnnaam lebg bõsa la b ka na n pa bõsgã pʋgẽ ye. B sã n kot n ka paam ne, b na n wa n yalsame baa ninsaar ne a to t'a sãn kẽnd n bõs ned n ka paam ne, a wat n yalsame, a wat n yalsame. Yaa rop la pagb la Wẽnnaam kota, kot f maanem tʋʋmda, kot f maanem tʋʋmda, rɩk f paoongã n kõm tʋʋmdã yĩnga, yãk yam n kẽes f menga tʋʋmdã pʋgẽ. Wẽnnaam n kote la b ka na n pa bõsgã pʋgẽ. Tõnd karema ka tɩ bɩ tɩ bõe, mam tʋʋmdã ãn tɩ n gɩdge. Fo sãn ka tʋme, mam tʋʋmdã ãn tɩ n gɩdge. Fo sãn ka tʋm ne Wẽnnaam, tara fo tʋm ne a Sʋtãana, a vẽena vɩʋ ka. Fo sãn ka tʋm ne Wẽnnaam sɩda, tɩ fo tʋm ne a Sʋtãana. Yẽ nengẽ yẽ ka bõsde, Sʋtãan ka bõsde n bõs tɩ f loog yo pãnga yiki yam yame. Yẽ ka bõsde. Rẽ kotame tɩ ned fãa yãkna yakende la a bas nebã vɩɩmã yɛla sẽn ka sɛtã tɩ yaa Sʋtãanã wat ne yẽnda n na yɩlẽ tɩ yãmb pa tẽ n maan baa fɩ. La yãmb me n bãng tɩ yaa woto wã bɩ yaa yẽ soabã la a sẽbg sɛɛga n yik yʋng korengo, n yik dimas pĩn-pĩn korengo, n loe meng la y yɩlgdẽ y sẽn mi n ka tɩrgã yĩnga, tɩ Wẽnnaam me kis rẽgdã yĩnga, tɩ yɩ ne Wẽnnaam wʋm taab la fãa, tɩ y tʋʋmdã ra kup ye, tɩ y tʋʋmdã ra kup ye. Woto na n sõngd lame. Bark Wẽnnaam, lagem taab n pʋʋs Wẽnnaam barka.